Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Di ba parerero? Henry M. in the morning! Henry M. in the morning! Hi, hi, hi! Hello, hello, hello! Hello, hello, hello! Hello, how do you do? Kumusta lamang kita? Good morning, Legazpi City. Good morning, Daraga. Good morning po, Probinsya Canalbay. Good morning, mga Bicolano. San Manapartikan Mundo. Magandang morning. Hello, hello, hello. God is good all the time. Kasabay niya to sa Technical Department si Joe Napoli. Din po mga tugang The Big Boy, Ramil Tanay. Si Reverendo Ramir Tanay. Good morning po. Kumusta kita mga nakatutok sa Facebook Live mo niya mga aldaw? Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Ay, Sabado pala ngo niya na din. Petsa sa is, mga tugang kambulan na Marso. Marso sa is. Kumusta po ang mga nakatutok sa Morning Hirit? Ngunyan pong aldaw sa DC. Ramonta daw mga buena manong mga istorya in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta, mga tugang habang nakatutok tabi sa Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw. Hoy, dakol da tabi mga tugang na mga vaccines ang nakalokar sa probinsya Canalbay. Sigon sa informasyon, 669 na mga vials ang nakaalokar sa mga medical workers sa tuyang probinsya. Hindi po ang sinabi, mga tugang kan mga health official, hindi po sa tuyang palibot may kinaraman sa padagos ng rollout kan mga pagbabakuna sa satuya tabi na palibot. At least ikaw kinakaalokar mga tugang sa mga pribadong hospital. Diyan po sa Tanchuling, diyan sa Esteves, sa Daraga Doctor, sa University of Santo Tomas Legazpi, asin po sa Albay Doctors, tigdi po sa Legazpi City. Po na mag-roll out mga tugang ang vaccination. Kaso hapon, digdi po sa tuyang probinsya asin sa Kabicolan. Kung kaya mga tugang nagiging napapaisip naman ng iba, may kinaraman sa sendang pagduduwa-duwa na magpabakuna. Ilan po tanainot na nagpabakuna ang iba niya itong mga healthcare worker. Nagiging mababa mga tugang ang target kang PSA, Philippine Statistics Authority, may kinaraman sa pag-approve kan Philippine ID system asin magin sa pagkukuakan mga kababayan niya to sa Bicol. Talaga. Di daw so nagkukuro aday po na iabot sa target mga tugang kan Philippine ID. Ano hindi pa ko na akong ID may ID ka na John Iwa ka ng ID? Philippine ID? Paano kaya baga? Igwa ki pigaara po na anyway, mababa daw sa target kaya under sa batas baga po mga tugang sa Pilipinas. Dapat ka po igbanin Philippine ID system. Pero ang aram ko kang batas na yan, kaya ba kumanan mandatory? So gusto lang kaya ba kuman mandatory? So gusto lang tabi na magkuakan Philippine ID. Mientras tanto, binukasa naman po mga tugang ang probinsya ng Sorsogon sa gabos na mga bisita, gabos na mga biyahero sa sinabi ng munisipyo ng probinsya. Hindi pagkatapos na ipalawas na ni Governor Chis Escudero ang may kinaraman sa pagsusunod sa Interagency Task Force na dahil na pangisadong maging maigpit mga tugang ang pagalaog ng mga bisita. Sa Sorsogon daw, maski sa kahalit na lugar, dahil ka na i-require ang RT-PCR. Pero kasubanggi, pigihiling ko po mga tugang sa National Television. So mga statement kan mga expert digdi. Maghanda da tabi kita mga tugang sa panibagong bugso kang COVID-19. Makadatabi maarog kita mga tugang sa United Kingdom, buda sa iba pang mga European countries na madali aninda na pigturusan mga tugang so restriction sa malaano nangyari. Bigla naman po nag-lockdown.
bigla naman po na nag-lockdown. Mga tugang dahilan tambasyadong luminangkaw naman so kaso kan COVID-19. Ha? Baka po maging kampante kita, naigwa na kibakuna, kaya ngaya solve na kita. Ang bakuna tabi na interview tabaga si Dr. Bilyen. Kansarong aldaw, de po nin garantiya na, gusto sabihin ka, de nangangahulugan, na de ka man po, de ka na maulakitan. Ang nako ako sa pinaka-term ni Dr. Bilyen kan ma-interview ko, de ka na ngaya, magakaigwa ka man giraray ngaya, ika ngaya, pwede ka pa man giraray na maulakitan. Pwede ka man giraray na maulakitan. Pero sabi-tabi mga tugang ni Dr. Bilyen, magkaka-experience kasi na po mild ng atake kang virus. Sa mga mild attack na ang kang virus, kung maulakitan ka, ma-infect ka, may kapabilidad ka manggiraray po na makaulakit man sa iba. Ya paano kung sa naulakitan po dahil vaccine? Lalong magkakaigwa ka, may chance katabi na magkaigwa ki severe reaction kang virus. Pero kung bakunado ka, mga tugang, magkakaigwa ka na ng databi ki mild data na epekto, mga tugang kan COVID-19. Yan. Okay? Tandaan, yan tabi ang sabi niya kan ma-interview ko, mga tugang kan uminaging Martes o Miyerkules ito, an is infectious disease specialist na si Dr. Linda Bilyen. Alright, bueno, sandali lang Kaso hapon, sa banggi po na scoop mga tugang kan DCGB News, ang may kinaraman sa nangyaring sulo dyan po sa may Barangay 15 gayo dyan. Yan baga, naramdaman nindo ka ito mga tugang so dating House of Premier. So dating kinamumbugtakan ka ito. Igwa dyan tabi ki building. Yan tabi iso nasulo kaso banggi. Kaso banggi. Yaon kami dyan ta nagbabakal akong pagkaon sa may dyan sa sa Albay District. Nagdadalagan sa mga bumbero. Pag-abot ko digdi sa may Divine, pasiring ako di ko digdi sa DCGB. Day ko na mga tugang na, day na naagyan, tas na black ang tinampoy. Tapos nag-agi ako digdi sa may Marquez Street. Lalo na nagkaigwang traffic. Pero mas maray nga nita, nadadangog ko si Direk Edwin. Kasubanggin na iyon niya on digdi. Buda tabi mga tugang sira Angie Galero and si Pio na Fernandez. Buda si Boy, kadalagan kasuwa banggi dyan sa lugar na. Kaya po mga tugang, na-report ka sa banggi ito, mas ata po sa Indo Gabos. Ipasumada daw kay Ans Galero kung ano po nangyari. Mga tugang sa Sulo, Kasubanggi, digdi po sa may parte kan Barangay 15. Una ko nigwananin investigasyon ng pulis kung ano po mga tugang ang kausa kan insidente nin Kasulo. At baga Marso baga yun Fire Prevention Month nabu na manuhan mga tugang so Suligaspi. Ans Galero, good morning. Ano nangyari Kasubanggi? Maray na aga, Bipenri, maray na aga sa tuyang mga paraantabay, natumpos na sarong establishment na sadit masarajan sa kahalabaan kan Rizal Street, partikular na ining sakop na kan Barangay 15, pasisiring man sa Barangay 16, Legazpi City. Hindi matapos na mapag-araman kan DCGB News, nabigla na sanang kuminarawa po kung mas o menos alas 6:20 nin pagkabanggi ang sarong establishment dyan. Dako lining garud compound ini biping establishment ini and tuludigdian na nag-ooperate sarong Buro Bakery and sari-sari store and may kataning man ining laundry shop. Sinabi sa DCGB News ni Fire Chief Inspector Jerickson Miraflor ang pamayo kan Legazpi City Fire Station asin man ang naging ground commander kasuodma sa pag-aksyon sa nasambitan ng kasulo na sagud sa ngunyan VP de panindama establisher kon ano ang naging kausa kan nasambitan ng sulo sa lugar na yan kasubanggi alagi digwa na sindanin initial informasyon na nagpuon ni sa bakanting spasyo dyan sa lugar na yan although bako man ini VP talaga nagpuon dyan sa sari-sari store na iyan and day man na susugmanda sa bitises na nako aninda day man day ni nagpuon man giraray dyan sa kataning man na laundry shop kaya para isipan pa sa inda
kung paano nagpuon ang sulo kasud na talagang halangkawon na nagdila-dila talaga ang sulo o kaya kalayo kasubanggi. And sinabi man ni Miraflor na nagnangalasinda kung nataarog ini ang nangyari kasubanggi dahil nga ni sa bakante nagpuon ang nasambitan ng sulo. Kung ilaladawan po sa publiko VP, kasubanggi na iiling tang light materials man sa nining dating pig-apod na premier secretarial sa kumbaga pagultanan sa ninikan Kabalig Bank Albay Branch asin man ining City Hardware pasisiring man dyan sa DILG Regional Office number 5. Oo. Sa ngunyan na VP, duwaan nagluluwas na apelyido ngunyan kang mga tagsadiri kang establishment although da ipanganin ninda na si Sierto inita nabanggihan naman kasuod madain mabalik pa sa natautod na pagkaaga VP na arson investigator may kinaraman sa bagay ni a certain Rebostillo and a certain Kabigaw ang naiiling na garotag sa diri kang nasambitan ng mga establishmento dyan sa nasambitan ng lugar. Iyan kayang mga Kabigaw ang kuhan? Miraflor na uminabot sa first alarm man sana na sulo na nangyari kasuod kung sa intulos man na narespondihan nin apat na truck na BFP Legazpi sa kan LCC asin duwaman kan Legazpi City Filipino-Chinese Community Volunteer Fire Brigade. Oo. Iyan kaya na mga Kabigaw ang inot naon ang mga midbid na tagsadiri kayan kan mga panahon? Yes, VP. Oo. Okay. Kaya pala gusto sabihin mo ining light material na yung nagkausa din kasulo ka sa banggita. Bata sa primerong bungkara, so building na ang kataning. Pero pala, so pinakakanto, kung palaog ka sa City Hardware, bako, kung halik kang albay sa kanto, sa tuong parte, bako may bakery dyan, Angie. Yun ang ENVP na, ang tulo kay ENVP, Oo. may Buro Bakery sa Sari Store, may sarong bakanteng space. Yes. And so kataning na duman sa may Kamalig Bank BP, Oo. yun ito supig consider na laundry shop. Iyo, so kamalig sa tuong parte. Ano, di ba? Maray na sila nga ni VP to, may duman, may pader duman halangkaw. May firewall. May nakalakop sa Kamalig Bank susulo. May firewall sa kuhan, sa area. Yes, oo. So, iba kitang footage, VP, kan interview ta kay Fire Chief Inspector Miraflor, dangugutan sa iyapayag, may kinaaraman sa initial na investigasyon ninda sa nangyaring sulo kasubanggi. Sige daw. Wala, Angie. Na lang, VP, sa iyang payag. Base ko sa mo yung initial investigation, ang origin kailing talayo nini, dito po ini sa gitnang bahagi ng ining building na ini, kung saan pagpwes po ini tulong commercial unit. Ining primero, Medyo maluya dyan, ano? Pakiburo volume daw tabi, Angie, kidit. yung mga duwa at yung pangatulong commercial. Sige pa, kung may volume pa yan. According po sa pag-interpreta sa mga witness na nakuha na kasubago habang ongoing firefighting, accordingly, hindi nagpuli sa gitnang bahagi ng building. Pero as to the cause na kalayo, dahil pa po kita ma-conclude na kay kuha sa pangkong area kung saan na pigtutubudan na nagpuunso kasulo. So pigtutubudan na nagpuunso kasulo. So para po ma-corroborate duman sa area mananggad nagpuunso kalayo. duman sa area mananggad nagpuunso kalayo. Ayun. Kasubang GVP, nakaabot sa report sa indang opisina, po mas o menos nga ni 6:28 ni pagkabanggi. And na-declare na fire out sa lugar 7:06 sikon kay Miraflor. And wala man na yung casualty na i-record. So, yan VP, mamunduan na BFP Bicol o BFP Legazpi na Marso nanggad na bungkarasan susunod kay Legazpi. Oh, fire prevention man pati. Ata. Okay. So, yan So mas VP, at least property lang so nadamage sa kinadamay na buhay ka sa banggi. yes, property lang. Oh. And isabay ko naman, nagpasalamat ng Legazpi PSP tayo dito sa City Hardware. Saka nangyari susulo, sindang nahinot na magbuhos man kitubig duman. May mga tangke man sinda tabi VP. Sa nasang bitaw. Ay, mananggad. Kada ko tangki dyan. Oo, di ba? Pero wala dahil man sinang fire truck. Ora man, siguro lang minda. So pang tubig mo nito. Kada ko tangki dyan mananggad. May tubig pala nito.
Igot LDP po. At talaga, ayun man ang ganda kung daing tubig ito, pag pinaros ito, matutumba ito dyan sa display ninda. Nasa luwas. Okay. And saro mo niyan ang problemang nailing kan up ka na BSP Legazpi Vipita. May saro pa dyan na sa kalabaan kaya na lugar na iyan. Igwanin sarong lumang poste na kan kuryente na agado na ngunyan kang BSP Legazpi sa City Engineering's office sa APEC na kung pwede, ma-actionan ini. Oo. Kaso man daw magkaigwapanin mga remalaso sa maabot na aldaw, posibleng magkausa pa ini sin mas dakol na destroso o kaya damage sa indang kapalibutan dyan Ayun. sa nasambit ng lugar. Okay. So for VP, iyan ang initial na informasyon sa pagtutok sa Kasubangi. Sa ngunyan, sinabi ni Miraflor na mabalik pa so investigators din sa nasambit ng lugar ngunyan na pagkaaga. Isa ka mga araman kung sisay talaga yung mga pagsigiri ka ini and kung peraman ang cause of damage sa nasambit ng lugar. Ito yung VP, yan mga informasyon. May tinaraman sa Angelero, DCGP. Salamat sa summary. Sumada, kanangyaring sulo ka sa Banggi. Diyan po mga tugang sa lugar na yan. May kinaraman sa, Diyos ko, Marso man ang ganano. Marso, nagkaigwa ki record so Legazpi City Fire Department. Okay, yan po ang mga buwan naman niya itong bareta, mga tugang in the morning sa DCGB. Buena manong bareta sa morning hirit. Yes, okay. Sandali lang Padingal. O sabi ni Pading Ray Romero, sabi ni Pading Ray sa Sirac ngaya pa de 43, 43-2, as in 46 hanggang 7. Anal daw, kung minato nga, nagpapahayag kan sa iyang pag-itaas na iyan sarong makangalas na gibo kan kaoro halangkawi. Siring man, yaon man ang bulan na nagtatala kan pag-aginin panahon. Sarong mayong tapos natanda kan nagliliwat na panahon, ang bulan iyo ang minatalaan kan mga banal na aldaw. Sarong aldaw na nagdidiklom pagkatapos kan sa iyang kabilugan. Yeah. Gari kung ilingon mo mga tugang nakasurat so climate change pagbabagonin panahon. Hindi kung tamaan sa kuyang pag-interpretar pero pagbabagonin panahon, climate change yan. Diba? Nagbuburbago talaga mga tugang ang panahon. Yes. Okay, salamat tabi Pading Ray Romero. Sa imo tabing text ngunyan aga. Last year ngaya March 1 and 6 igwanin kasulo digdi sa Bitano, sabi ni Manay Merly Caceres. Talaga kang last year anyway, ingat-ingat kita ha at fire prevention month ngunyan ha. Okay, mientras tanto Alarmario po nasa linya. Pading Al, good morning. Buhian mo. Good morning, Pade. Massive disconnection and aksyon kanapek sa pagkotol na magbarayad ni konsumo sa kuryente. Yan sabi ni Pat Gutierrez ang tagapagdaram kanapek. Sa sobra 200,000 na konsumidores kan kuryente sa Albay, 61% sana ang tultol na nagbabarayad. First District ang nagluwas na kulang ang kooperasyon. Kaya sa ngunyan ang APEC, ma-hire rin 500 na mga tauhan. Iasay nini sa disconnection team ang kadaklan. Pwede mag-apply basado sa mga requirements. Not at least high school graduate. Andua may background sa kuryente, physically fit, credible, asin dine-in utang sa APEC. Nagutubod ang APEC management and disconnection team. Massive disconnection and solusyon para magbarayad ng tultol ang mga konsumidores ng kuryente sa Albay. Yan ang bukaras ka mga informasyon. Alarmario, DCGB. Salamat Pading Al sa report halid dyan sa luwas. Mientras tanto, happy 92nd birthday kay Coleta Barba ng Marquez Street, Albay District, Legazpi City. Sabi po ni Manay MMC. 92nd birthday po, kan uminaging Marso 5. Si Madam Coleta Barba ng Marquez Street, Albay District, Legazpi City. Happy birthday po! Mientras tanto,
Jimmy, nasalita po, mga tugang may dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, morning BP, morning sa mga parantabay niya to, lalo na mga suki man niya to digdi sa 3rd District. Good morning, happy listening kay Mr. and Mrs. Manay Shirley Tolosa. Oho, yan. kahit Pirmihan yang si Manay Shirley. Oo, Yang ayan. Matlitson. Yang Matlits. Igwa siyang bagong bukas ko niyan, pig aragawan ta BBP and unlimited wings. Unlimited Digdi. wings? Masira mo noon ini uya digdi sa may gilid dyan. Going kang merkado sa left side. Sabi ko, unlimited wings. Magsawa kang kaon? Magsawa kang kaon, unlimited rice. Okay. Unlimited wings na pertiyan mga pagkaluto. Wings ang kwan, pero ang rice unlimited. Parehas. Oo. Full feed Talaga? pakiman ako. Girdek ang digdi sa kwan sa branch in sa may likodan kang UST. Ora digdi na tapos magkuda-kuda ka pang Facebook mga disenyo digdi perteon. Iyan do da kamasunod ka unlimited litson. Unlimited Wings pa ni ang masunod kini unlimited legs. Pwede. Unlimited legs. Unlimited anong term ka. Legs ka po baga kan. So sa manok, di ba na Leg. unlimited legs. Kung ako unlimited chicken. Good morning, Tabi Manay Shirley Tolosa. Good morning sa Pero imo. krayang kanita Daisy mas pinaglalangkaw marayan mga presyo kan si Siya dae. Siya dae. Dae siya. Nahihirak siya sa mga customer. Yes. Good morning lang Manay Shirley Tolosa. Sa imong esposo and sa mga pag-iriba dyan. Yes. Mientras tanto, BP, sa mga dagdag tug barita bad news ini, kadan ansarong 70 anyos na lalaki taga Buyo, Piodoran dahilan sa COVID. Oh my God. Sintomas severe pneumonia. Okay. Nagbuon ang maraut na pagmati Pebrero 24. Alagad sa contact tracing kan Aricio sa Piodoran Pebrero 25 nahiling ini duman sa Piodoran Cockpit Arena. Oh my. Nagbulang? Hindi ko aram kung nakibulang o nagmiro kung ano. Tako na iling duman sa cockpit, di yaon siya duman, nakibulang. 70 years old na. Dahil naman gayon nakikibulang ang 70 years old. Baka meron Baka nagmeron nang nag-road diversion, sabi nga ni, road diversion. Pebrero 27, nagpasiring na ini sa Binudigahan Clinic. Pebrero 28, nasa Banawan. Barangay Banawan. Marso 3, Marso 3, anong daw yan? Miyerkules. Nagpasiring ini sa CMI Hospital sa Ligao. Sagod na nahilingan ng sintomas sa COVID, kaya ipig-repair sa BRTTH. Parehas na pizza, Aldao, pag-alis sa CMI, diretso sa BRTTH, diyan na nautsan, madali on. Confirm siya na COVID? Oo, so severe pneumonia. Severe pneumonia, pero dahil nakadeklarasyon na COVID siya? Gari yun na ito ang sintomas. Pero dapat pig-swab siya para ma-confirm na COVID. Yun na gayon din, kwanta sa sumada, yun na ito, COVID patient. Gustong sabihin, buhay pa tabi BPN COVID virus sa palibot. Nangangapodan ng mga otoridad sa salon. Naso mga nakasalamuha kayo ni, kung may namamatian, magpaisi sa Aricio Tulos para maaktibaran urog na sangaran in quarantine. Yes. Kooperasyon ng pigahagad kan lokal na gobyerno asin kan Aricio para kay maglala ang sitwasyon sa ulakit kaini. Yes. Yan tabi BP. Bad news, Jimmy nasalita di si JB News. Salamat, Jimmy, sa report. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Padigmar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, BP. Dahil mapugulan, pataas ng pataas.
Iyo ano? Sobra 3 mil na idugang sa Ay. Department of Health National Oho. sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, kaya uminabot na sa 587,000. No, ano ini pa data? Ano ang kausa kang paglangkaw kay nita? Di man konektado naman sa pero so African buda so variant baga si UK variant naka-contribute ito sa paglangkaw di? Roger, Oo. may mga dakol sa mga ano yan, mga record sa may partikang Pasay. Oh. Para may mga linakdown nga ning mga barangay duman sa area. Oh my goodness. Sobra 3,000 ha. Roger, ang sabi Kung nahin lugod so nagbawas na kita kang restriction saka nag-arugaan. sabi ka na Okta, makaskas ang reproduction Oo. duman sa nasabit na lugar. Salbatan ang pangyari. Sabi Mhm. yun, matindi ang ulakit. Iyo. Mhm. Mientras tanto, investigasyon sa pagpabakuna ni Congresswoman Tan, taong kwenta na sana Oo, ang oo. otoridad. 20 milyon na COVID-19 vaccine, nag-ibong Moderna, tiglalao man na mag-abot sa nasyon sa katapusan kan Mayo. Oo. Ining Moderna BPUS manini. US. Roger. Mhm. At ang sa COVID-19 vaccine, nag-ibong ang Pfizer, maabot naman sa Pilipinas sa mga sunod na semana. Oo. Oo. Supply ng karning urig, kukulangon sa bilog na taon sigon sa Department of Agriculture, kaya padagos ko niyan sa ng repopulation, lalo na duman sa mga tinamaan kan ASF. Oo. Mga maabot na bakuna kontra COVID-19 para man giraray sa medical frontliners sigon kay Secretary Galvez. Mhm. Mga Pinoy, ligtas sa magnitude 8.1 na linog sa New Zealand. Patindinin tulong linog sunod-sunod. Iyo ano? Iyo. Roger, pinakamakot ng 8.1. Grabe. Oo. Roger, sabi ka ng bahada, dahil mananalis ko yung Pilipino, pero may nagkapira sa mga ini, Mm. nabigibekor sa mas safe na lugar. Oo. Oo. PSA, target na makapag-rehistro ng 70 milyon na Pilipino sa Irarom ka National ID System. Mhm. Mantang sa ibang nasyon, may siyam na ukay sa US na nakareceive ng bakuna kontra COVID-19. Oo, talaga. Mga orangutang, Oo. Natatabi na ko na nito. may sarong kasong na naulakitan duman. Ah, may ukay na naulakitan. Naulakitan. O ining orang gutang. Bebig pa siguro, tabata may mga 28 anyos na palang digdi, may 48 anyos na. Ayo, ano, kay Rakman. Oo. Nasa ng zoo. Oo. So nakakaulakit pala sa mga araw kay ining klase, no? Meron that. So may posibilidad na sinda makaulakit sa tao kung igwasinda. Iyo, siyempre. Okay, so yung VP, Aha. headlines tatungunan, abangan po ang detalis kaya na sinipapa, alas 6 ang nagkakete ng pag-aga. From News by, sino po si Martin at good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alright, sige. Thank you pa rin, Mar, sa mga istorya sa Lado National. Sandali lang ramonta daw ang ano yan, ang Pag-asa. Oh my goodness. Kasapon pa ining kinatbirit ang Pag-asa. O saro pa, duwang number nindang yaon sa kuya ha? Baka may bagunang number sa Pag-asa. O baka i-check ta daw digdi. Natang kinatbirit ang Pag-asa. Sabagay de man kita kimaraot na panahon na nagkapatakot sa palibot ha. Pero mas maray na nga na maraman ta kung mauran nga ya, magiging mainit lamang ang sa tuyang palibot ha. Ngunyan tabing aldaw. Okay, sandali lang sana. Ano nangyari ha? Okay, sandali lang po at tapigapunan niya to ang Pag-asa. So mga birthday dyan, mga birthday celebrators, tabi, i-send na sa tuya na mga greetings ngunyan pong aldaw ta papasadahan tatabi yan. Napuputol yung Pag-asa. Ano nangyari? Ha? I-text na po ang mga birthday greetings. Saro-saroon ta na po yan. Ngunit pagkatapos kayo ng report kang Pag-asa. Hello, good morning. Good morning po, Pag-asa po ito. Yes, good morning. Si Henry Tabi, Melvin. Po, sir. Yes, good morning. Mga tugang, aramon tada po ang kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Kay Bautabi si Melvin Almuela. Melvin, good morning, Melvin. Go ahead. Diyos marhay na pagkaga sa imo, Sir Henry Maceda, sa mataga DCGB, asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kang DCGB. Sa ngunyan na sa Marso 6, 2021, saldaw ning Sabado ning pagkaga,
Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. History yung alinsangang duros na hadi sa sirangang kadagatang Pasipiko. Ang nakaka-apekto sa sirangang parte kang sa tuyang nasyon. Dahil lang kayan, digdis sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganoron, sundo mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pagoran. Maluya sundo sa moderato na duros na hadi sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pagalon. Tinatayang agwat ng temperatura pigilauman sa antas poon 25 sundo 31 grado sentigrado. Sinangal daw ay nasirang at yan na alas 5:58 ng pagkaga. Asin masulno pat yan na alas 5:55 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:49 ng pagkaga. Inisunol Binalmohela kang Pag-asa, DOST, Legazpi. Salamat Melvin sa report. Hali dyan sa Pag-asa Legazpi. Sa kamugtakan, mga tugang kan sa tuyang panahon. Yes, so medyo dahil kitang maraot na panahon na pinag-aasahan po mga tugang sa palibot. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Dumang kita sa kinamumugtakan, mga tugang ni Jomar Bien. Ramontadon mga bareta hali sa First District Albay. Jomar, good morning Jomar. Salamat BBN. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, sarong paraoma ang arestado kasuod ba digdi sa Siyudad Cantabaco uli sa child abuse. Ang suspitsado sarong 52 anyos na lalaki na paraoma, residente kan Purok 6 Barangay Usum, Tabaco City. Ining lalaking ini iyuan konsideradong number 10 most wanted person sa Tabaco City. Ang kasong sa iyang paghahampang, iyuan 2 counts nin pagbayular sa Republic Act 7610 o itong anti-child abuse law kung sa ina 200,000 pesos sa kada kaso ang piyansang ipinagtagama sa Sayakan Corte. Sa presente na sa kustudiya kan Tabaco Police ang naunambita na suspitsado. Yan ang report basado dito sa blatter kan Tabaco PNP, Jomar Bien, CCTV. Salamat Jomar sa report. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Aram daw din do mga tugang kung sisa yung nag-invento nin mga pangaran nin tao. Buda kung sain nagpoon ini. Kan mga panahon palan, ang tao day ngaran. Garisan na tao, hoy! Tapos pagkiling mo, ano na, hoy! Warang pangaran ng tao palang kang panahon na. Sigun po sa informasyon, ang first names tabi. Iyo mga tugang na pinagtutubudan na nagpuon tabi sa original na pangaran. Mga tugang kansaro tabi na slave owner na si Gal Sal. Ini po na duwang slaves na asin ang saya tabi na duwang oripon na ang pangaran si Npap X asin Sokaiger. Kang minabing 320 BC asin 310 o 3,200 BC asin 3,100 BC. Ang mga pangaran po, mga tugang na ini, iyo ang nakakonektar sa pangaran na Turgono Sanga. 3,100 BC na kunain pinagtutubuda na initabi da ansaro sa mga accountant para sa Turgonos family. Iga po kay mga pagtubod ng mga pangaran na ini nagpuon mga tugang sa sinabi ng lugar. Kung kaya magpuon daw kay ito, nag-imbento nin apod ang iba-ibang mga tao sa mga pag-iriba niya. Tangani na madaling ma-identify kung si Isay ang mga ini. Aliyuno naman pala. Ano daw mananggad ang mangyayari? Ano daw mga tugang ang mangyayari mananggad kung dai kingaran ang tao? Adi, ano daw ang abutan ta kung ang tao, mga tugang, wara po nin pangaran?
Imagineon mo, ngay agom. No nga, noy. Di ba? Parang pang salbatan. At least medyo improvise sa database. Tagang panahon, Sa morning, ang mga ngaran, mga kwan sana, mga first name sana, hanggan po mga tugang sa nagkaigwanin apelyido. paningit sa morning hirit. Di pala na yan, igwaki origin, ano, ang mga pangaran, pwede mananggan. Di ba? Pwede mananggan. Mga tugang, iyan po ang ano yan ha? Okay, madali lang tamay. Okay, madali lang ta. Ayan, may nag-send sa kuya. So, guest ta dyan na Radio Klinika in mensahe. Okay, o bueno. Mga tugang, bago kami mag-commercial ni June, basaan ta daw kamo ki rawit-dawit na hali tula o rawit-dawit na hali tabi mga tugang kay Pading Ray Romero dyan po sa Barangay Tula-Tula. Ang titulo, babae. Kasapon baga, nabasa ta mga tugang sa rawit-dawit na pusong naghihelang. Ngunyan po, may tula naman si Pading Ray. Ang titulo, babae. Okay. Una po sa iyang rawit-dawit sa morning hirit. Ikaw ay mahiwaga o parang gayuma. Anangkin mong kagandahan, puso'y napipinsala. Para kang diwata, sinong mag-aakala? Kung nakakasugat, matagal kumalma. Ano ba ang papel mo sa mundong ito? Ikaw ba'y taga-aliw o taga-karinyo? Taga-alis ng lungkot o ikaw taga-salo? Sa kirot ng puso o ika'y taga-payo? Sa taglay mong bango, alindog ng katawan, ay parang prinsesang di mawala sa isipan. Mga salita mo'y hindi pwedeng pahindian, parang bumibihag ng lalaking napupusuan. Ikaw ba'y isinilang para maminsala o nakakaintindi sa nagmamakaawa na ika'y kailangan ng iyong pagkalinga sa iyong minamahal, hindi dapat magpabaya. Sandali lang ito pala. Kay hirap mong ibigin, madali kang lukuhin. Kay dali mong saktan, matagal pakalmahin. Ang iba ay madali, makuhat, maangkin. Subalit sa huli, ikaw ay palaban din. Madaling makabawi sa pinagdaan ng bangungot. Na sa iyong buhay nag-iwan ng lungkot, babawi at babawi, lalabanan ang pagsubok, hindi papatalo, gaano man ang kirot. Babae, ikaw ay mahalaga. Walang silbi ang buhay kung ika'y mawawala. Magpakabuti ka lamang at ako'y magtitiwala. Lagi mong karamay hanggang sa pagtanda. Minsan kang malambot, minsan kang matigas. Babaeng palaban kung magmahal ay wagas. Babaeng sinasaktan, mayroong katumbas. May kabutihang panloob, maganda maging panlabas.
Salamat pa ding Ray Romero sa Magayon na Rawit-Dawit in the morning. In the morning. Henry M. In the morning. Aha. O, sandali. Bago, mga-commercial muna kami ni John. Pero John, mabalik ako pagka-commercial mo at basahan ko muna sa mga birthday greetings. Yo. Okay, magko-commercial muna kami. Magkalipas lang kay ni. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehan dito sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, bago tabi kita magbareta, oy advance happy birthday ngaya kay Alma. Si Alma, tugang ni Ate Elsie. Tugang ni Ate Elsie. Happy birthday tabi. Oy Ate Alma. Parang kung aring ka mamatuan ni Elsa. Good morning, advance happy birthday tabi sa imo. Okay. Mientras tanto, happy birthday po kay good morning daw sa mga taga-Matnog pala, Alcala, Anislag, asin sa mga nagdadangog sa morning hirit sa DCGB. Okay. Sabi ni Manay Merly Caceres, oy Ate Nits. Good morning tabi sa imo Ate Nits. Happy 92nd birthday kay Colita Barba ng Marquez Street.
Albay District Legazpi City ngunyan kan uminaging March 5. Oh. Ditan may birthday ngunyan na daw, madali lang tapasadaan ta digdi sa tuya tabi na smart number, smart isma ito inandakol-dakol ha. Morning Henry. Hindi disconnection, dapat hanapin nila ang illegal connection. May mga aircon frigidaire at nababayarang pigbabayarang minimum. Yan ha. Good morning, happy birthday po kay Rochelle Lara, sabi ni Cheat Ate. Still the same. Okay, ma-hire ki disconnection team pero dai na mina-share ki restoration team. Mina-hire ki restoration team. Ay, ayos man niya ha. Ma-hire nga niya ki disconnection team pero nga din nagdadagdag ki restoration team. Happy birthday po kay Ariel Manzanilla kang Upper Malabog, Daraga, Albay. From Ram Guardians Incorporated. Good morning daw sa mga taga-Pag-asa Daraga, sabi ni Manay Milet. Okay, ito. Good morning, Tabi Henry M. Pagigrit po sa kuyang ama. Happy birthday, Papa Lauro. Wala sa iyong mga apo. Okay, walang apelyido. Si Bossing Lauro. Okay? O, sige, digdi naman kita sa satuyang Facebook Live. Baka may greetings na i-post mga tugang sa Asatuya Tabi na Facebook Live. Tingnan natin. Ay, sandali, medyo makusog ang volume kang. Alright. Okay, sige po. Okay, ito tayo ha. Salvation Esquivel, maray na aga po. Perming nagdadangog sa imo, watching live from Daraga, Albay. Yan. Happy birthday. At saka, oy kay Ate Rachel Lumibaw Bunag. Good morning, Tabi, dyan sa papa ko sa Kamalig, Albay. Oka Lumibaw at sa Gabos na mga paraantabay. Good morning. Good morning, Tabi, Papa Oka. Sabi kan sa imong magayon na aki sa US. Wow. Enjoy siguro si Leah. May beautiful mom. June Bonaobra. Good morning, Tabi. Manood po kayo kami. Nanonood kami sa Valenzuela City live nyo po. Morning Hirit. Salamat po Marlene Coltivo, Ning Bron, maray na aga po. Celeste Cangayo, Belga. Good morning. Yen Avila, dyan daw sa Ginubatan. Matthew Banwag. Morning, Tabi, asin sa kuyang pamilya sa Purok 2. Kanbong Gabakakay Albay. Na si Analisa Banwa from Makati. Matthew Banwa. Okay. Good morning daw from Imalnod, Jovelyn Romero. Okay. Salamat po ha. So Gabos Tabi, mga nakutugang na nakatutok sa Morning Hirit, paki-share lang po ha. Paki-share please ha. Paki-share na lang. Mga 10 sa nang shares, okay na yan ha. Reminds us of you. Paki-share na lang Tabi, okay? You're growing up. Pwede. Pwede nga ya, para nga ya. I-share mo na nga din, dali na. Yes. Salamat po. At mga bareta, susunod na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6:07. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa inyong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Sabado, fitsa 6 kan Marso. Headlines kan mga darakulang bareta, ikaduwang dose kan Covax o Corona Vaccine. Itatao makaagan 20 dias sa mga healthcare workers kanapat na referral hospital sa Kabikolan. BRTTH tatawanan magkanigong pangataman ang mga personahe kan hospital na nakakamati din adverse reaction matapos tudukanin Sinovac. Tulong short firearms, sinduwa long firearms. Voluntaryong isinuko sa PNP sa pinakusog na kampanyang Oplan Katok kan Albay Police Provincial Office.
Sa lado nasyonal, kaso ng COVID-19 sa nasyon, padagos ang pagitaas, sobra 3,000 na bagong kaso na rehistro kang Department of Health. Mga Filipino sa New Zealand ligtas matapos tumama ang 8.1 magnitude na linog. Primerong batch kang Moderna COVID-19 vaccines kan Amerika maabot sa Hunyo sa Pilipinas. Pagbisita ni Pope Francis sa Iraq, madurar nin 4 na aldaw. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta, digdi po sa GB News Express. News Express. GB News Express. Tinawanin paliwanag ni DOH Assistant Regional Director Chito Avelino na ang 6,000 na healthcare workers ang babakunahan hali sa 4 na mga pilot hospital sa rehiyon na minaserbi bilang mga COVID-19 referral hospitals. Sayang sinabi na ang primerong dose ginibo kasuhapon, mantangan ikaduwang dose itataong makalipas ang 20 días. Idinagdag pa ni Avelino na ang peligro din marhay ang infeksyon na yuan sa indang enot na tinudukan nin bakuna mantang ang mga ini direktang nagtatrabaho sa mga referral hospitals. Sa iyong pinaliwanag, asin tinawanin doon na ang sobrang bakuna itatao sa iba pang level 2 government asin pribadong hospital na nagkaigwa naman nin simulation exercises. Siniguro po kan manehamiento kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH na tataonanin magkanigong pangataman ang sisayman na personahe kang ospital. Doktor, nurse sa siniba pa na makakamati in adverse effect matapos ineksyonan kang Sinovac vaccine kasuhapon. Sinabi ni Dr. Salvacion Macenas, OIC kan BRTTH na daininda papabayaan ang sendang mga personahe in kaso may makamati nin maraot na epekto kan bakuna. Sinabi niyang preparado sinda manungod digdi susugban sa programa kan Department of Health asin kan Gobyerno Nasyonal. Katakod ka inihinagad niya sa mga healthcare workers na magpabakuna para sa sendang proteksyon asin sa sendang pamilya. Legazpi City Fire Station nagpagiramdam sa publiko na maging alerto para maiwasan ang sulok ngunya na selebrasyon kan Fire Prevention Month. Hans Galero sa detalye. Maging alerto ang sinday magpabaya sa mga gamit sa harong o kung ano pa man na establishmento. Iningunyan ang pangapodan kan Legazpi City Fire Station sa pangingenot ni Fire Chief Inspector Jackson Miraflor matapos na magkaigwan ng sulok sa banggi sa sarong commercial establishment digdi sa syudad kan Legazpi. Sinabi niya Miraflor na hagad nindangunyan ang partisipasyon asin pag-iingat man kan publiko sa selebrasyon ngunyan kan na Fire Prevention Month tangayan na mali kaya ng gadan kasulo lalo na ngunyan na nag-iinit naman ang panahon. Sigun sa iya dapat pirming maingat lalo na kung ang involved yung mga electrical na mga gamit asin daiman dapat na ipagaw sa warang bahala na sana ang mga open flames siring na sana kan pagsindinin kandila asin kasera. Kung pwede daw dahil na magparagamit kan siring na bagay dahilan sa posible o inian dakula na posibleng maging kausanin sulo sa tuyang kapalibutan. Apwera kayan, sa giraray na nagpagirumduma na ang Legazpi City Fire Station na ingatan o kaya irayo na sa mga kaakian ang lighter, posporo o kung ano puman dahilan sa peligrosong maray na ini. Sigud pa kay Miraflor kung naing kaso man mahali daw sa mga harong o kaya establishmento din negosyo siguraduhon na nakaharali na ang saksak sa mga electrical equipments asin man na ingatan man na mapabayaan ang mga stove na nakabukas ang LPG. Sinabi ni Miraflor na sa kunyan, puga-puga ang expersus kan Legazpi City Fire Station, katuwang man ang Bureau of Fire Protection na Bicol, tangan na mapreventaran ng GAD. Ang kung ano pa man na serye ng kasulo, ngunyan na bulan kan Marso, lalo pang pinagsisilibrar niya to ang Fire Prevention Month. At dagdag na bareta, Ans Galero. Nasa 669 na vials ng Sinovac vaccine ang nakaalokar sa mga medical workers kang pribadong hospital sa Albay. Sigon sa Department of Health Center for Development, Bicol, kasabay sa 1,200 na bakuna ang dinara sa Bicol Training o Regional Training and Teaching Hospital, mantang 95 na dose para sa mga
empleyado kan Tanchuling Hospital. 99 sa Esteves, 220 sa Albay Daraga Doctors, 105 sa University of Santo Tomas Hospital, as in 150 sa Albay Doctors. Paliwanag ka na sabing opisina dadaiman nin datos konpira ang mga doktor, nurses and medical staff ang nagtugot na mabakunahan kontra COVID-19. Mientras tanto, iba pang bareta, mga tugang, barangay sa sur na parte kan Kamalig Albay, pinutulan kan apik nin kuryente. Nabaldi si Mayor Brandy Canhovillar dahilan sa nadamay na apektaranin kuryente ang barangay Salvacion sa Hovillar. Jimmy, nasalita sa detalye. Inabot pagkauyam si Hovillar Mayor Brandy Arcangel dahil sa igwang sarong barangay sakop Kamalig an pinutulan in kuryente kan apik dahil sa day nakakabayad alagad pati barangay Salvacion sakop kan Hovillar nawaranin kuryente. Ipinaabot mismo ni Mayor Brandy Arcangel ang sitwasyon sa apik partikular kay General Manager Apo Alvarez kung saan sinabi ka ng alkalde na daimanin problema an barangay Salvacion sa babayadan an ikinabalde kan mga taga barangay Salvacion natatasindan na waran manin kuryente an simbag an supply kan kuryente pasiring sa Hovillar nangangarage sa mga barangay kan Kamalig kung kaya kan naputulan an ibang barangay sa sur na parte kan Kamalig damay an Hovillar susog sa alkalde kan Hovillar dahil sindanin pakilabot kung putulan an Kamalig ni na supply nin kuryente sa pagsabing an Hovillar dahil ki problema pagabot sa babayadan ipinagrepresentar kayo ni ang sayang mga konstituente sa barangay Salvacion sa pagsabing ang punto ni Mayor Brandy Arcangel tamili nakikiagi ang mga kable sa Kamalig na pati Hovillar dinamay sa miserabling sitwasyon bilang promesa ni General Manager Apo Alvarez. Pinagsabi kay na ipapacheck na niya tulos ang siring na problema sa lalong madaling panahon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang, 39 po na mga short firearms at sinduwang long firearms ang voluntaryong isinuko sa pinakusog na implementasyon kan Oplan Katok sa Albay pon kang Enero 1 hanggang Marso 2. Sinabi ni Police Major Dexter Panganiban, tagapagtaram kan Albay Police Provincial Office, nan kumpanya o kampanya kontra sa loose firearms talagang hinigpitan ninda poon kan 2012 asin nakatabang nin marhay tanganing magbabaan gun-related crime sa probinsya. Idinagdag pa niya na ang Oplan Katok iyo ang nagpapadagos sa programa kan pulisya kung saan ang mga pulis nagbibisita sa mga harong kan mga retiradong gun owners para ma-validate ang kamugtakan kan sa indang mga armas asin mga possessions o ang pagproseso kan mga ini. Lokal na gobyerno, mga LGU sa Kabicolan, kinakaipuhan na gumibo muna nin simulation exercises para maalokaran nin bakuna kontra sa COVID-19 sigon sa Department of Health. Renz Luna sa report. Kaya po naman magipos-ipos ang mga lokal na gobyerno digdi sa Kabicolan na magsagibo man sa diring mga simulation exercises para nga sa rollout kan vaccination tanganing maalukaran kan Department of Health Regional Office number 5 ni na vaccine kontra sa COVID-19. Inamin nambitan sa DCGB News ni Nanoy Mibron ang pamayo kan na Public Health and Promotion Unit digdi sa Department of Health Regional Office number 5 na kung saan inisanaan sa indang pinaghahagan na requirement sa mga LGU tanganing maisabay sa alukaran na bakuna kontra sa COVID-19. Maski na nga nagabot na na primerong bugso kan na bakuna ining Sinovac na parang nga niligdi sa mga health workers posible nga ning maambunan man ang Kabicolan nin bakuna hali sa AstraZeneca na nagabot na nga ni
ka nakaging aldaw, hindi na sana pigahalat ka Department of Health kuning kasuman, may maalokaran man digdi sa Kabikolan. Kaya sa ngunyan, sinabi kan Department of Health, Regional Office number 5, na ngunyan pa sana, dapat magpreparar na ang mga lokal na gobyerno dahil lang tamas kaya ng oras, posible mag-abot pa ang ibang mga opsyon na mga bakuna para nga maalokaran man ang mga health workers sa mga kanya-kanyang mga lokal na gobyerno. Marigdag na Bareta, Nasa 30 residentes kan Barangay Imalnod, Legazpi City ang naging benepisyaryo kan tupad program kan Department of Labor and Employment sa pagipagtabangan kan opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Dole. Natawanan po nin personal protective equipment o PPE asin magkanigong informasyon manungod sa pag-atama nin salud. Kung sain ang mga ini ang malinig o malinig sa palibot kan sa indang barangay, seraram kan cash for work program. Ang kada recipiente tatawanan ng 300 Gs na sweldo kada aldaw na may total na 5,000 pesos para sa 16 dias na paglinig kan serbisyo sa barangay. Ang tulong pangkabuhayan para sa displaced disadvantaged workers saro sa mga programa kan Dole tanganing matabangan ang mga personang grabing naapektaran kan minaging kalamidad asin nagapadagos na pandemyang COVID-19. Mga parasira sa Tabaco City maresibi po ng dakulang ayuda hali sa Department of Labor and Employment. Jomar Bien sa detalye. Dakulang ayuda ang iwinaros kan Department of Labor and Employment o Dole sa syudad kan Tabaco ka nakaging aldaw. Partikular na target kay ni iyo ang mga rehistradong parasira na nadanyaran ang hanap buhay kan mga uminaging kalamidad partikular kan Bagyong Role. Sinabi ni Mayor Criselagman Luistro na naresibi na ninda ang kwartang ayuda kan Dole na nagkakantidad ni 900,000 pesos. Apuera kan ayudang kwarta. Nagtauman ang Dole nin 30 mga fiberglass bangka na ito tao sa mga piling rehistradong nadanyaran na mga parasira. Ang mga bangka na iniiyo ang iguanang kasabay ng makina asing kumpleto na nin mga kagamitan sa pagsira. Yan ang report. Joe Martin, DJ. Mga tugang mapautob mo ang sangguni ang panlalawigan kan sursugonin mas magabat na penalidad sa mga personang mabayular sa minimum health protocol katakod kan pagturo sa polisiyang ipapautob sa probinsya. Sigon kay Dong Mendoza, tagapagtram ni Governor Jesus Cordero, na dapat maging maigpit ang lokal na gobyerno sa pagdakop kan da mga daay na gusulog din face mask, shield asin pag-obserbar sa social distancing. Mantang pighalat na sana ang pinal na asin permadong kasuguan na ipapalawas ni Governor Jesus Cordero kan probinsya ng Sorsogon manungod sa paghali kan mga border checkpoints asin travel restrictions na ipapautob sa probinsya. Iba pang mga bareta sa DZGB News Express masunod. Makalipas lang kayo ni. GB News Express. GB News Express. Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Sing galing ng mamahalin based on lab test versus
brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Fit! Sa Max Fit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito.
GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:28 na. Puminakol po sa 587,704 ang kabilugan na bilang kan COVID-19 sa nasyon. Ini matapos makarehistro po ang Department of Health in kadagdagan na 3,045 na panibagong kaso din COVID-19, mantang nasa 40,074 aktibong kaso kaini. Mantang nasa 178 man ang nadagdag sa bilang kan mga narahay, kung kaya subinakat sa 533,207 ang total recoveries, mientras 19 ang kadagdagan na bilang kan mga nagadan sa virus, kung kaya nasa 12,543 ang nagadan sa COVID-19 sa nasyon. Ligtas ang mga Filipino sa New Zealand kasunod pagtama kan magnitude na 8.1 na linog sa nasabing nasyon. Sigon sa kay Ambassador Gary Domingo, daing apektadong Pinoy duman alagad kay puhan na ibakwar ang nagkapera sa mga kababayan sa Bay of Islands, Matala as in Great Barrier Island, pasiring sa ligtas na lugar. Nangapudan si Domingo sa mga Filipino community sa New Zealand na magparehistro sa embahada para sa mas marikas na komunikasyon. Target kan Philippine Statistics Authority o PSA na makarehistro nin 70 milyon na Filipino sa rarom kang National ID System sagkod sa katapusan kan taon. Sigon sa PSA, sa paagi ni Assistant Secretary Rosalinda Bautista, nagapasalamat man giraray ang registration process o nagkapadagos man giraray ang registration process sa mga probinsya. Magigarumduman na nagpuon ang primerong lakdang kan pagparehistro kan mga Pinoy sa Philippine Identification System kan Oktubre 2020. Sa 32 na probinsya na hababa ang bilang kan mga nagparehistrong COVID-19 o nagrehistrong COVID-19 transmission. Pigasabing nasa 20 milyon registrants ang nakakumple kang step 1 kang registration kay bahana ang pagangalap ng demographics data, arog kan pangaran, permanent address, petsa asin lugar, birthday asin blood type. Pinagalaoma na maabot sa nasyon ang primerong batch kan COVID-19 vaccines kan American company na Moderna sa Hunyo. Inisigon kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, kung saan nasa 20 milyon ang na doses ang pinaglaoman na mariresibi kan Pilipinas. Kabanga sa nasabing mga bakuna gagamiton sa pribadong sektor, mantang ang matatada man para sa mga health workers asin sa mga lokal na gobyerno. Ang COVID-19 vaccines kan Moderna nagpapahiling ni 94% na efficacy rate matapos ang ginibong human trials digdi. Makondukta po nin purposive sequencing ang Department of Health sa Metro Manila. Ini para maaraman ang hiwas kan pag-ulakit kan COVID-19 variant asin kun sain na mga lugar ini. Pinaglaoman na sa paagi kan purposive sequencing na sistema, makakagiban gobyerno nin asin ang lokal na gobyerno nin lakdang para labanan ang paglakop kang virus. Enot kay ni tinukar kan Department of Health asin LGU kay bahan ng iba pang mga ahensya di gobyerno ang manungod sa paglakop kang UK asin South African na nakalaog na sa nasyon. Kinumpirmar mga tugang kan Department of Health kasarabay ang UP Philippine Genome Center o UP-PGC asin kan UP National Institute of Health na nakadetect sindanin bagong 52 na kaso din South African variant o B1351 variant. Siring man ang 31 na bagong kaso ng UK variant o B117 variant. Asin 42 na bagong kaso nin mutation. Inihali po sa ika-9th batch kang 350 na samples na pinararom sa genome sequencing sa UP-PGC.
Ang nasabing samples na kolekta hali sa National Capital Region, Region 7 as in returning overseas Filipinos o Filipino workers sa 52 na kaso kan South African variant, 41 ang hali sa National Capital Region, 11 na kaso ang pig-aarampak kung lokal na kaso o returning overseas Filipinos. Sa nasabing bilang, sarong taga Metro Manila ang narahay mantang 51 ang padagos na nagpaparahay sa ngunyan. Sa 31 man na bagong kaso ng UK variant, 28. Sa mga ini, ang taga-NCR mantang 3 ang naaraman o maaraman kung local cases o returning Filipino workers. Gabos na nasabing kaso, mantinidong aktibo sa ngunyan. Katakod kay ini nakipag-coordinate naman ang Department of Health at Center for Health Development sa Metro Manila Development Authority. Siringman sa lokal na gobyerno sa NCR as in Region 7 para mapugulan ang padagos na paglakop kan virus. Oras sa Pilipinas, alas 6:33. An oras hatod sa Indokang Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Mga tugang inaprubaran po ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ang limitado na face-to-face classes sa mga medical school sa Manila. Sinabi ni Mayor Isko Moreno na naaprubaran ang sinabi ng bagay kasarabay ang mga medical schools para magkondukta ng limitadong face-to-face classes as in clerkship programs para sa indang mga health-related courses. Ang mga ini, iyo ang kinabibilangan kan University of Manila, College of Medicine, Metropolitan Medical Center, College of Arts and Sciences, Chinese General Hospital, as in Manila Theological College of Medicine. Kasarabay na nakipaghuron ang sinabi ng alkalde sa mga opisyalis kini kung kaya tinugutan sindang magkaigwali limitadong face-to-face classes. Sigon kay Mayor Moreno na ang gradual opening kan medical schools iyo po ang luway-luway na makakataonin dagdag na produksyon ng mga matatalik asin matitibay na mga healthcare professionals sa satuyang nasyon. Sente na manin doon na dahilan kay di makakatabang manin maray ini sa pagpapadagos na laban kontra sa COVID-19. Matatandaan na inot naman na pinag-aprobaran kanuminaging Pebrero ang kahagadan kang University of Santo Tomas as in Centro Escolar University na magkondukta ng limitadong face-to-face classes para sa mga health-related program. Ang sinabi ng lakdang kan alkalde, sirarom iyang kan CHED guidelines kunahain kinakaipan ngunang ang gabos na mga eskwelahan na gustong magkaigwa ng limitadong face-to-face classes, lalo na ang mga medical schools kinakaipan ngunang magkahaga din approval sa lokal na gobyerno kung hain nakabugtak o kung saan nakabugtak ang sinabi ng eskwelahan. No one is safe until someone is safe. Inan sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte kasabay kan sa iyang pangapunan na magkaigwa ng global cooperation para malabanan ang COVID-19. Sa iyang pagtaram sa Pasay City, sagraray na sinabi ni Duterte na ang bakuna may kukonsiderar na global public good. Inumaw niya ang Department of Health sa mga ginibon nindang efforts para magkaigwa ng bakuna sa nasyon. Sinugo man niya ang gabos na government agencies na aktibong ipautob ang whole of government approach sa pagsimbag sa COVID-19 status. Iba pang mga bareta, mga tugang masunod. Sa ibang nasyon, mas likalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP.
with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw. Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 7:40 na po rin pagkaaga. Padagos kitang unyan sa mga darakulang bareta sa lado international. Madurar po rin apat na aldaw ang pagbisita ni Pope Francis sa kainot-inuting papal visit sa Iraq. Makakaibahan niya ang Iraq's most revered Shia Muslim cleric. Makonduktaman ininin misa sa nagkapirang simbahan na Kristiyano sa Iraq asin bibisitahon ang mga residente sa nasyon na sangunyan pigdiragusan kan mga Kristiyanong nakaligtas sa gyera kontra sa grupong Islamic State. Dahil ang digdi sobra sa 10,000 na Iraqi security forces ang ipapawagas para siguruhon ang kaligtasan asin kataninungan habang nagbabiyahe ang Santo Papa. Nakaresibinin bakuna kontra sa COVID-19 ang siyam na ukay sa San Diego Zoo sa Estados Unidos na kinabibilangan ng 4 na orangutan asin 5 bonobo. Sigon sa report, saro ang naging recipiente ng vaccine ang 28 anyos na babaeng Sumatran orangutan na si Karen na iyo ang kainot-inuting ape na nagsalang sa open heart surgery kan taon 1994.
Sigon sa informasyon, pigidalian pagbakuna sa mga ukay matapos tamaan nin COVID-19 ang 8 gorilya sa nasabing zoo kang uminaging Enero. Saro sa mga nagkahelang, iyo ang 48 anyos na si Winston na nagkaigwan ng pneumonia as in heart disease na sangunyan nagpaparahay na. Nagbaba po mga tugang nin 7% ang bilang kan mga nagagadaan dahil sa COVID-19 sa bilog na mundo. Sigon sa WHO, base sa datos, na irehistro ang 62,000 na nagadaan dahil sa COVID-19 kanakaging semana. Ang kapareho kay niyong 8,800 kada aldaw. Pinakadakula ang naging pagbaba na bilang kan mga nagadaan sa COVID-19 ang North America na sinundan kang Asia, Africa asin Europe. Nakapag-rehistro man ninhalangkaw na bilang ang mga nagadaan sa Middle East, siring man sa Latin America, kaibahan na ang isla kan Caribbean. Alagad, mantinidong sobra sa 380,000 ang mga bagong kaso din COVID-19 na narehistro ang mga bagong kaso na sa bilag na mundo na nakarehistro o base po sa nakarecord kanakalihis na semana. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Mga tugang News Manager Mar de la Cruz, may dala po kan detalye. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Maski may bakuna na, kay po ng padagos na pag-ingat, inanabiso ng Department of Health sa publiko. Tendang sinabi na kay po ang gumamit ng disposable surgical mask ang mga may edad 60 anyos kasi may pre-existing na kamatayan sa mga pampublikong lugar. Mantang sa mga warang sintomas, tendang pagrekomendar ang paggamit ng disposable surgical mask o 2 to 3 ply fabric cloth mask sa mga matawong lugar. Sarong pagirumdom kan DCGB para sa ligtas na pamilya at komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayaram. Pag-asa Legazpi, kay ba po si Melvin Almoela sa detalye para sa kamugtakan kampanahon. Sa ngunyan na petsa Marso 6, 2021, saldaw ning Sabado ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. History yung alinsangang duros na hadi sa sirangang Kadagatang Pasipiko, ang nakaka-apekto sa sirangang parte kang sa tuyang nasyon. Dahilan kayan, digdis sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganoron, sundo mapanganoron na kalangitan, na may mga pulo-pulong mga pagoran. Maluya sundo sa moderato na duros na hadi sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pagalon. Tinatayang agwat ng temperatura pigilauman sa antas poon 25 sundo 31 grado sentigrado. Sinangal daw ay nasirang at yan na alas 5:58 ng pagkaga. Asin masulno pat yan na alas 5:55 ng pagkahapon. Inisunol binalmohela kang pag-asa DOST Legazpi. Salamat Melvin sa report. Halid dyan sa Pag-asa Legazpi. Business News. Business News. Mga tugang sa giraray daw na nagitaas ang inflation rate kang nasyon sa nakalihis na bulan base po sa record kan Philippine Statistics Authority o PSA. Naglangkaw nin 4.7% ang inflation kan Pebrero na masalangkaw kumpara sa 4.2% na narehistro kang Enero. Paliwanag ni Dr. Dennis Mapa, National Statistician, ang pagrikas kan inflation rate dahilan kan pag-itaas kan presyo nin pagkaon as in non-alcoholic beverages. Mantang ipinaliwanag man ni Department of Agriculture Secretary o Assistant Secretary Noel Reyes kung nata naglangkaw ang presyo kan sibubog sa merkado. Sigon kay Reyes, ipinagbawal ng una ang nakalis na bulan ang pagdakop nin mga sibubog dahil sa pigaapod na off-season kaini. Asin ka nakaaging aldaw pasanati nanggal ang tulong bulan na no fishing season. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz.
Angel Mustasa, ibang bareta sa lado lokal, asin News Director Edwin Peralta. Sharing man, mga tugang report kan Mega Force Patrol. Yan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namipidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo.
Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Oy, 4 minutes na lang bago mag alas 7. 7:30 po, makikibareta kita mga tugang kay Dr. Rita Angbon, ang COVID vaccination spokesperson. COVID spokesperson. Garmarauto na ako. Nagita na akong Dr. Rita kay ni. Siya po ang tagapagtaram, mga tugang, para sa COVID vaccination o COVID vaccine, mga tugang sa Department of Health. Makikibarita kita taon-taon, mga tugang, kung uposta po so first day kang roll out, mga tugang, kan vaccine sa BRTTH, asin po sa ibang parte kan Kabikolan. Buda kumpera sunatos na ineksyonan kasuhapon, mga tugang na mga medical health workers o healthcare workers, mga tugang digdi po sa satuyang lugar. Taduro-diretso na po ini, mga tugang, buda kung paano i-monitor yan na mga na-ineksyonan na mga healthcare workers yan po sa BRTTH, asin kataraning na mga hospital. Kasabago bagat sa bareta, may mga pig-alokarman na mga vaccines, mga tugang sa iba-ibang, sa mga private hospitals, tigdi po sa satuyang syudad. Iyon man inisunag signify, mga tugang sa ginibon na survey,
para sinda makapagpa-inject mga tugang kan COVID-19 vaccine na Sinovac. Okay? So, budak taon-taon, di man kita makakauron tabi ron, John. Mahagad kita gari testimony o kung ano gari sharing, ma-share ang sarok man na doktor tabi John, ini pong doktor na ini, government doctor po ini. Ano? Ipamahagad kita sa iya sharing kung ano sa iyang naging experience kan siya bakunahan mga tugang kan COVID-19 vaccine kasuhapon. Ano? Yan, government doctor yan. Sa mga maabot na daw, ang ma-share sa tuya, John, mga private doctors, practitioners naman, na mga nagtatrabaho naman sa mga pribado, na mga ospital, tangani na mahiling ta kung ano man ang ganda ng mga agam-agam ta tungkol mga tugang sa mga naturukan, mga tugang kang Sinovac vaccine, digdi po sa tuya tabi na kapalibutan. Okay? O, abangan niya na sa programa, mga tugang na Radyo Klinika 730. Budak may mga hapot ka mo. Mga hapot ka mo, walang problema. I-text lang po nito pag inabot kay oras. Sa tuya po yan, mga tugang na sisimbagon. Kapag po kan sa tuyang doktor na bisita. Salamat kan sa iyong pag-antabay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. God is good all the time. To me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We'll ride it together. Making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. I can't live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got no one, and you just walking the night, slowly losing sight of the real thing. But that won't happen to us, and we got no doubt. Too deep in love, and we got no way out, and the message is clear. This could be the year for the real thing. No more will you cry, maybe I will hurt you never. We start and end as one, in love forever. We can ride it together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Galing pero di mamahalin. Buti may Surfing Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf
with Active Clean. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at pagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tung distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Depex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras, Radyo DCGB, 4 minutos makalihis an alas 7 nin aga. Hatod sa Indo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga hatod kan Radyo DCGB ang mga bareta ngunya na Sabado, Marso 6, 2021. Sa pamayokan mga bareta sa lado lokal, mga ospital na nagkaigwanan in simulation exercise o SIMEX kan vaccination program makakaresibinin bakuna sa Marso 8. Dainin dapat ikahaditan publiko kung sina mapabakuna kontra COVID-19. Pamayokan mga barata sa lado nasyonal. Mga senior citizen na medical health workers, buwan naman ang matutudukan ng AstraZeneca COVID-19 vaccine. Malacanang inako na bako perpekto ang gobyerno sa implementasyon kan vaccination protocols. Sa ibang nasyon, tulong makusog na linog tuminama sa New Zealand. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta, inuto niya to ang mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini, hatod sa Indokan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang mga ospital na nagkaigwa naman in simulation exercise o SIMEX may kinaraman sa vaccination program makakaresibinin bakuna kontra sa COVID-19 sa Marso 8. Inantinawan ng linaw ni Dr. Lulu Ramos Santiago, COVID-19 Program Coordinator kan Department of Health Regional Office 5 sa pagsasabi na para sa Camarines Sur, ang SIMEX ginibo kasong hapon mantang sa Martes naman sa Catanduanes sayang ipinaliwanag na matapos kan mga healthcare workers ang masunod na makakaresibinin bakuna iyon mga senior citizens, ang mga personang may comorbidities, uniformed personnel, essential workers asin ang natatadang populasyon.
Ang baretang ini hatod sa Indokan, Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Tinawan ni paliwanag ni Albay PNP Provincial Director Police Colonel Attorney Arnold Santiago na an oplan katok bako man kampanya para takoton ang mga gun owners na minasunod man sa lay kon gobyerno kundi ini parumdom asin giya sa mga ini na ingatan nin marahayan sa inang mga armas siringman, oportunidad para sa mga may sadiri nin badil na isuko sa mga otoridad sa mas lalong madaling panahon mantang nasa proseso pa ang pagbabago kan sa indang lisensya o gun registration tangani malikayan ano naman na penalidad o multa. Siya nagpaluwas kan siring na bagay mantang pinapakusog ninda ang oplan katok sa harong kan mga may sadiri nin armas. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink, tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Dayman din dapat na ikaharitan publiko kung sinda mapabakuna kontra COVID-19. Inaan pinatunayan kantulong doktor kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital matapos sa sindaan ng yenot na nagpatudok kan Sinovac vaccine sa pagpuon kan vaccination program kasong hapon kasabay ang iba pang mga medical workers kan nasabing ospital asin Bicol Medical Center sa Naga City. Ang mga ini iyo sina Dr. Edberto General, pamayo kan Medicine Department, Dr. Ana Linda Belien, Infectious Disease Specialist, asin Dr. Raul Emmanuel Zantua kan Outpatient Department. Sigun sa nasabing mga doktor na daiman sinda ni namatean na adverse effect kung kaya wara man dapat na ikatakot anibang gustong magpabakuna. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Madali nang matapos ang pagkonstruir ni katulong eskalong sa Legazpi City Hospital na kakaagan o lalaganan tulong operating room sa 60 pang kama para sa mga pasyente. Ang LCH nagtatabang na mabawasan ang kadakol na bilang kan mga naka-admit sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital na nag-aaksepta rin mga pasyente hali sa Albay asin iba pang probinsya. Matasigon sa LCH, pinalisar naman ang plano kanasabing proyekto. Sa presente, ang nasabing ospital, igwanan nin magkakanigong pasilidad, araw kan laboratorio, operating as in labor rooms, x-ray section, intensive care unit, emergency as in recovery room, siringman ang dental clinic as in botika. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Downy. Bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Padagosan pangapudan kan Philippine Statistics Authority Bicol o PSA na magpartisipar sa nagpapadagos na Step 2 kan Philippine ID System. Sa entrevista kan DZGB News kay PSA Regional Director Cynthia Perdiz, igwanin 1,411,914 na mga Bicolano ang nakapagparehistro na para sa Step 1. Alagad 17,358 pa sana ang nakapagparehistro sa Step 2. Kung saan, 8 pa sa mga registration centers ang pigbuksan sa probinsya ni Albay, Camarines Sur, asin Masbate. Sa ultimong detalles kay Barata sa lado lokal, pigsugo ni Governor Alfrancis Bichara sa kinatawan Ray Bragais na magbusol in ordinansa sa sangguniang panlalawigan kan Albay, manunungod sa pagpatangka sa daiman nagpafunksyonar na mga linya nin mga telcos sa mga poste kan Albay Power and Energy Corporation o APEC. Sigun kay Bichara, bako magayon paghilingon, masamuko na sin minsan, nagiging kausa pa nin pagpalsok nin supply nin kuryente sa palibot. Mantang ang mga natatadang linya, iyo ang nilalaag sa masalangkaw na poste tanganing di maapektaran ang linya kan kuryente. Nagagad naman tabang si APEC General Manager Apo Alvarez sa mga alkalde sa bilog na probinsya ni Albay na makipagkoordinar sa mga telcos o telecommunications company para sa siring na bagay. Yan ang primerong parte kan mga bareta. Ang tabayanan na detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal sinibapa pakalihis kaini.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos sa 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Ngunya sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal. Buena manong matutudukan in AstraZeneca COVID-19 vaccine ang mga senior citizen na medical health workers. Sigon kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer as in Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez. Dahil ang Sinovac para sana sa 18 sagod 59 anyos na clinically health individual kung kaya daay na bakunahan ang mga may edad ng health workers. Matang advisable man na gamiton ang AstraZeneca sa mga 65 anyos pa itaas base naman sa pag-aadal kan World Health Organization. Katakod kay ini, sinabi ni Galvez na tulos man napupunan ang rollout kan AstraZeneca vaccines. Isasabay ini sa nagpapadagos na rollout kan Sinovac vaccines kung sa enot ng itatao sa mga medical health workers sa COVID-19 referral hospitals, ibang department health hospitals, public asin may alokasyon man sa mga pribadong ospital. Target kan gobyerno na mabakunahan ang gabos na medical health workers sunya na bulan nin Marso. Tinauan ni doon kan Malacanang na bako perpekto ang gobyerno sa pagpapautob kan vaccination protocols matapos magkaigwanin breaches o pagpapabakuna ka nagkapira na day kaibahan sa priority list. Nagluwas sa mga report na sina Interior Undersecretary Jonathan Malaya as in MMDA Chief of Staff Michael Salalima nagpabakuna na sa ginibong rollout sa sarong ospital sa Pasay City. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na nakaukod na sila sa insidente kung saan duwang government officials ang nagpatudok na nin COVID-19 vaccine maski prioridad ang mga healthcare workers. Pero piglinaw ni Roque na piginganyar ang duwang government officials kan mga staff kan ospital na magpabakuna. Ginibo man ni Malaya asin Salalima ang lakdang para mapalangkaw ang tiwala sa bakuna. Siring man aminado si Roque na diin na susunod nintultol ang vaccine priority list. Nag-apilar si Committee on Health Chairman Senador Christopher Bongo sa gobyerno, partikular sa mga namamahala sa pagbakalin bakuna na magsunod sa mga guidelines para da maatraso ang pag-abot kan mga anti-COVID-19 vaccine sa nasyon. Mensahe ini ni Go kasunod kan impormasyon na nagpatanid ang World Health Organization na posibleng ma-jeopardize ang pag-abot kan mga bakuna sa Pilipinas dahil sa pamumulitika kan nagkapirang mga tawong gobyerno. Sigun kay Go, dapat magsunod ang mga opisyal sa regulasyon para dain ang aberya sa pag-abot kan mga bakuna kung saan apera sa 480,200 na dose kan AstraZeneca na nagabot sa nasyon. Nangako man ang WHO nindagdag na 5.9 milyon na dose din AstraZeneca. Sinabi niyang dai kakayanon pag magkaiguanin mga delay sa pag-abot kan mga bakuna asin sa vaccination program. Paliwanag kan senador na sa lambang aldaw na nasasayang asin naaatraso ang pagbakuna, may kababayan kitang nagbubuwis nin buhay dahilan sa virus. Mientras tanto, nagapilar si House Deputy Speaker Rufus Rodriguez kay Vaccination SAR Carlito Galvez Jr. asin Health Secretary Francisco Duque III na ipadara ang AstraZeneca COVID-19 vaccine sa iba pang regional asin LGU hospitals asin private referral hospitals para sa sindang health workers. Sigun kay Rodriguez, may iba pang regional hospitals, LGU hospitals, arukan J.R. Borja Memorial Hospital sa Cagayan de Oro, asin private referral hospital sa nasyon,
Anang ang ipuman kan sa inang supply nin bakuna kontra COVID-19 para sa inang mga doktor, naras sa siniba pang mga empleyado. Tinawanin doon kan kongresista na dapat magkaiguanin equity sa distribution nin mga COVID-19 vaccines dahil maginan iba pang mga regional, LGU as in referral hospitals nakikipaglaban man sa nakakaulakit na novel coronavirus pati naman sa mutations kay ni. Kaya sa mga lugar na pigunambita ni Rodriguez ang Northern Mindanao, Samar, Leyte provinces, Bicol Region, Southern Tagalog as in Central as in Northern Luzon, Arucan, Baguio City as in Mountain Province. Pwedeng ipadara sa mga ospital sa nasabing mga lugar ang mga bakuna na sinayumahan kan mga health workers na enot ng tinangro. Sa ultimong detalyas kan Bareta sa lado nasyonal. Inako ni Presidente Rodrigo Duterte na handa niyang umentuhan ang sweldo kan mga paratukdo alagad naging atrasado ini dahil sa COVID-19 pandemic. Sa sayang pagtaram sa Valenzuela City, sinabi kang Presidente na napilitan siyang ibalyo ang fundo sa pandemic response efforts. Sinabi niyang importante ang mga paratukdo sa iya dahil sa rumana paratukdo ang sayang ina na si Soledad. Aram kang Presidente kung guraano ka-importante ang edukasyon as in may halangkaw na budget kada taon. Sa datos kan Department of Budget and Management, ang sektor kan edukasyon ang nakakuha ni nakulang parte gikan sa national budget na 751.7 bilyon pesos. Bareta sa ibang nasyon. Tuminama ang tulong makukusog na linog sa New Zealand. Ang pinakaultimong namatean, iyo ang pagtama kan magnitude 8.1 na linog sa sirangan na parte kan North Island. Ini nagkapirang minutos na matapos mamatean ang pagtama kan 7.4 magnitude na linog sa kaparehong lugar. Enot ka ini, namatean ang 7.2 magnitude na linog 900 kilometros ang distansya sa sirangan na parte ka North Island. Dahilan kaini nagluwas din tsunami warning ang New Zealand's National Emergency Management Agency. Pinaibakwar na ang mga residentes sa rini sa kadagatan kung saan kaibahan ang mga residentes sa Bay of Islands, sagod sa Whangarei, puon matata sagod Tolaga Bay, kaibahan naman ang Whakatane asin Opotiki asin Great Barrier Island. Bareta sa lado ning Karawat. Piglalaw man ay sasabay kan samahang basketball ng Pilipinas si Wonder Kid Filipino center Kai Soto sa line-up kan Gilas Pilipinas sa pagsabak ng nasyon sa 2020 Olympic Qualifying Tournament. Makikipaghuro ng SBP sa Philippine Basketball Association. Tanganing ihandaan ensayo kan Gilas Pilipinas sa pag-entra kaini sa OQT sa Belgrade sa Hunyo 29 hasta Hulyo 4. Tiwala man ng SBP na makukumpleto ang naturalization papers ni Ange Kwame bago magpuon ang OQT. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Kumpiskado ang lisensya ni sarong 88 anyos na lalaki sa Fransya matapos niyang pauro-otro sa speed na 191 kilometers per hour ang pigmamanehong bihikulo. May ibang klaseng rason na itinaoan gurang kan hagadan ng paliwanag kan mga pulis. Hindi dahil mahuhudya na daas siya sa nakaschedule ng pagpapabakuna laban sa COVID-19 kaya siya suminobra sa speed limit. Alagad ba ko subisyente ang siyang rason na ini sa mga pulis kaya apuera sa pagkakumpiskar kan siyang lisensya. Pig-impound pa ang lunadan kan gurang. Nagpagirumduman ng mga pulis na dahil dapat pagliwan kan mga motorista na ang speed limit para sa gabos. Asin ba ko exempted digdi maski pa ang 60 anyos nang may pugol ni lisensya. Showbiz Balita. Showbiz Balita.
Nakatalaan ang ikasal sin Davina Brenica sin Sophie Albert matapos ipost ni Sophie sa sayang Instagram post ang ladawan ninda ni Vin na nagsasabing engaged na sinda. Maumang sinabi kan aktres Ann Barreta sa ibong kan mga inagihan ninda ang pagbalo kan nakaaging taon na panonin paglaom, pagkamot asin mga sorpresa sa indang buhay. Enot kay ni, ipinahiling man ang ladawan na bados na si Sophie. Sa Barreta sa lado nin salud. Aray ko, dangugon kong maray ini, basahon kong maray. Ang belly fat o taba sa tulak, peligrosong marhay sigon sa mga health experts sa kinaban. Sinang sinabi na ini, minabilog sa palibot kan mga organs sa tulak asin may makusog na koneksyon sa metabolic disease. Dalan kay ni, ang waistline, pwedeng magserbing makusog na marker kan sa imong salud kaysa sa gabat. Ang pagbawas sa carbs asin pagkaon ng dakol na protina asin fiber ang mga the best na paagi para matunaw ang belly fat. Sabi ni Papa Mar, tandaan, health is wealth. Sa ultimong detalyas kan Barreta nasa linya ang Pag-asa Legazpi. Sunod niya na pet sa Marso 6, 2021, saldaw ning Sabado ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. History so yung alinsangang duros na hali sa sirangang Kadagatang Pasipiko, ang nakapekto sa sirangang parte kang sa tuyang nasyon. Dahil lang kayan, digdis sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganoron, sundo mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran. Maluya sundo sa moderato na duros na hali sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pagalon. Tinatayang agwat ng temperatura pigilauman sa Antas poon, 25 sundo 31 grado sentigrado. Sinangal daw ay nasirang at yan na alas 5:58 ng pagkaga. Asin masulno pat yan na alas 5:55 ng pagkahapon. Inisunol binalmohela kang Pag-asa, DOST, Legazpi. Yan ang kabilungan kan mga Barreta ang unyan na Sabado, Marso 6, 2021 sa DCGB Barreta alas 7. Sa pangaran kan mga pag-iriba, News Manager Mar de la Cruz sa Sin Angel Mostaza sa Newsbase. June Napolis Salado Technical. Pag-asa Legazpi. Sa pangaran man ni News Director Edwin Peralta, ako po si Chi Antivola. Salamat kan sa indong pag-antabay asin happy weekends sa indong gabos. Yan ang DCGB Barreta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.